atakwela moka ondichela misampa atakoda umatunde ipa blessed TV tadalitsika umana ni artist ngati inu ndipo moti apapa timangoendera so zathu basi kuti tinali kuchachi kuno kumama kunali zochitika nde basi apapa mafuna tizipangira zinthu zathu tizipita nde koza zonse zoti mmayimbirapo mpano kodiso okay koma chechi anu ndiyomweyo koma zamphamvu kwambiri ndipo monga blessed TV tachokera kutali kwambiri apapa tabwera zoti kufusa ngoni mafusa nyimbo za mtimakhala kuti tungoziva mma TV station ni nyimbo yanje omwe ino mukakhala inake makhala kuti iyi ni nyimbo yabwino kwambiri yoti wajeni panu bosi tinoonose makhala musangalana kwambiri nyimbo yanje ndinowaya ndiponso nyimbo imeneyi monga ife wa blessed TV tinakhala tikuisewera machannel athu ndinewayawe kodi ndinewayawe ameneyi inabwera kuti ibwere ino kuti muyimbe nyimbo kuti ndinewayawe chinakupangitsani ni chani kwenikweni ino munosangalala modani monga nyimbo imene ijayo tikati tione munaimba ni monga mwini wakeso wa blessed TV ino monga mtima wanu tingoti how you courage it uje ndikhulupirira chanu ndili modani kapena ndinosangalala modani kuti munaimbaso ni mmodzi woti waku blessed TV ine ndinosangalala kwambiri chifani kuyamba kuti nyimbo yanga ichike nde apapa muti muli ni naso yomwe mupanga zomwe muphika nyimbo zoti zikhaso zikutuluka pano pamalawi pano kuti tikhala tikupera nde mungatimveretse ku nyimbo imodzi yomwe muli nayo yoti amalawi itulukanso posachedwa pano kuti amalawi amvere ndithu kuti artist wathu Purity Kanyika I think dzina ndi chonche chipoti ndinangoliona nyimbo iche kamayamba pamalembedwa mayina pamene pachapo Purity monga inewo mkozi wakuno ku blessed TV Emmanuel Kaila pamene pachapo ni Vanessa Ngonjera where is Vanessa Ngonjera alichakuseli aliko kunoso mmapempha nose pa St. Mani pano koma ndeta dala ta blessed TV dadala ndiye kuti mwina ena akangomira nako Vanessa Ngonjera mwina tichezeso na izili zitatu apapa moti tatumakayo ina akuti amira ne Vanessa mene koko tikhala tudikira Vanessa nde mungatimveretseko nyimbo yanu imodzi talandiraso alendo apapa. Yes, how are you? Okay, thank you. And how are you? I'm good. Monga ife wa blessed TV tinali pano panali zochitika maose utaka tikuonerera maulaliki lero limonga tsiku la Sunday school day de masana tili nkuyenda timafuna tizinyamuka koma takumana ndi oyimba amene nyimbo yonso ino munaonekamo ndeti anthu oyimba amendera kwambiri limodzi monga inewo ndinalosangalala kwambiri kukumana nanu inonso nanunso muli osangalala modani kukumana ndine monga mkozi wa ku blessed TV amene simunayimba naye nyimbo imeneyo sangalala kuopsa zedi munosangalala kuopsa zedi moti chikhulupiriro chanu chili hayi kwambiri tsopano kuti mwakumana ni cameraman producer chilichonse yekha mwini wake TV munosangalala kwambiri kuti mwakumana ni producer cameraman chilichonse mwini wake TV lingotero mwini wake TV blessed TV kwambiri zedi kwambiri nyimbo yanu takhala tikuyisewera pa blessed TV kuti anthu ena itsatire akhala kuipanga follow na anthu ambiri tikaona pa YouTube kutamangira Filipo ndicha kuti K ndekuti anthu akutsatani kwambiri ito ananu zoona ndithu ndiye tinasira pacha kuti nyimbo zikutuluka mutifititseko nyimbo imodzi mwina mukhaliranso mukupanganso feature ndi achikulirewa kapena ni choncho kapena mubwera ni single yanu mubwera nditi zokondoletsa kwambiri zedi chifoti ayimbi athu amapempheranso pa St. Magi pomwe tinali leroli kujambula ana nali ndi zochitika panopa koma mwamwayiso
kumana so ndi oyimba amene suludziwa kuti mawu sanayimbe chifukwa ke sitinakumane nawo koma masana ano takumana nawo tachitika mwayi kwambiri moti apa mutisiyira uthenga wotani monga ife wa Blessed TV. Rifani nditesa anthu ena asamaziyang'anira kuti ali pasi kuti sangathe kuimba. Okay anthu ena mwalimbikitsa anthu ena kuti nawonso afikire poyimba nanga inu umeneko kozawo zaku anthu kuti azilimbikira ndithu kuimbako chiro chechi ndi uje azipemphera kwambiri. Okay azipemphera kwambiri monga inewo mulutsi ndi mkozi wa program ineyi Emmanuel